Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqana minal bashar min tin. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sining tomato amada biku andrengi sila surah salaku yang kehadire pada loni mepe mapataraka sukuru kamarajata lauri sese arja malabina na pungullahu subhanahu wa ta'ala na iyawan niye ternyata din apa tu papenyuman na naleki na angkaki iya ulange etapwiri makadana ulas safar. Si kira-kira waniye mutaman itu tanggal 10 di Safar. Ulah kedua boleh ri tahun baru na Hijriyah. Tahun Hijriyah. Mamagi-magi turi angka kita lain petunjuk pong Allah Subhanahu wa ta'ala. Angka ki figaw isininna anu na perintangi fung Allah Subhanahu wa ta'ala letu nafas terakhir tak sehingga mencaji si ditandrai lisuki ako fung Allah Subhanahu wa ta'ala mencaji to malabbi nasabari na capur ki talae dece salawu andrengi mapasalama masa lekiri ngaluri nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Mamagi-magi salawat ta'an ringi mapasalama masata insyaallah mencaji syafaat tania bawang aku akhirat mati akan tetapi ilolongan meman ni syafaat na Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okolinona rigo angkana nariki pong Allah subhanahu wa ta'ala atutu. Sini ngata malabina pong Allah subhanahu wa ta'ala ulas safaran maiga kejadian risamana Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah sidinna ya naritu lele Nabi ta pole ritana Makkah loko ritana Madinah. Biasanya lefuade Makkah dah hijrah Nabi ta. Itu berawal di bulan Safar. Nania Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menangi pole ri amusuangenge pada perang Abwa, perang pertama. Ya, nasabari angkatu kafir melo sarangi Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga mewai Nabi ta sehingga terjadilah peperangan namanya perang Abwa. Ini adalah perang pertama na menangi Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri ulas safarangi aga iyaro pangulut ta Ali bin Abi Talib lepan nikai si bawa Fatimah Zahra anakna Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Safar. Oko ini maiga keturunan na Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole oko Fatimah Zahra pole lakinna Ali bin Abi Talib. Letuk maku kue. Yana tu biasa nasangi tahu makada Habib. Jalurna yana ritu pole manangi oko
Ali bin Abi Thalib sibawa anak Nabi ta Fatimah Zahra. Ri ulas safarange aga boting Nabi ta sibawa Khadijah Al-Kubra. Si dimakun resogi nareko biasa le yang kalinge sejarai yarek gali baca bu sejarai makada patapulo umuruna Khadijah Nabi tak 25 umuruna pak botingi tepat di bulan Safar. Jadi ajak mo hata maselang nareko iya ulas safarange maiga tu patala undangan utama bolata. Mak berhutuk ni tu ka apa? Engka na kapal tu 10 undangan na talisa kimeman. Nasabari salasidi alak biranna ulas safarange sajarana Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam botingangi Khadijah termasuk Ali bin Abi Thalib lepan nikah si bawah Fatimah Zahra. Ia na mencaji landasan salah di alasan di antara banyaknya alasan-alasan yang lain. Mage itu ko kampo tak termasuk ko kampo-kampo lenge mege laksanakan hajat nikahange ri ulas Safar. Tapi bukan berarti dena wedding lefigo hajat eseliwanna ulas safarange. Cuma sinin nasi dia ulang dibandingkan bulan-bulan yang lain angka manang alat birna. Iya nak kapan alat birna ulas safarange biasanya tahu mapak boting. Apalagi masa gina si watuwe pura ramalang pura as-sukaroba nape sading manyama papi dinge pura manri daging no kolesterol no itakanange nape manyama mapak boti wat di siligerusuk manri daging. Sini ngata malabina fung Allah subhanahu wa ta'ala ia melo wala ada asi peringerangan ri iya wani wat dijaji maega ni di mangkalingai bahkan bosan ni kapa mangkalingai nasabari turiroki botinge mangkalingai pacarama masalah menikah akan tetapi biasanya tu narik ko macara mabotingi tawe sibila emi nasabak magai nasabari wat dijaji mapangai papen ri botingnya wat dijaji bosi ya wat dijaji permintaan keluarga nasabak angka to wen kali ngamakor maka aja tameta ustas. Jadi iya ro cara mabotingnya na anggap sebagai bukan sebagai inti daripada acara atau kegiatan daripada menikah. Termasuk biasanya narikku marukai undangannya tak boleh. Apalagi narikku dek gaga na lolongan unrut tudang maka dek manang apalagi narikku cek dek minapas sadia pun na bolai kadera jadi masih kesik nyawana mitai iro undangannya pacaramai kadeh aja na to meta apalagi nareko goratoni ibu-ibu wah biasanya tak cinampak mi telah cara mamanikah sehingga sibila biasa angka dek na serius mengkalingai apalagi turi angka ni lalu melo isolo angka ni malah andri-andrian dan lain sebagainya. Tapi nareko ini oko kabupaten Sidrap angka moha nasabari may gamukki tu tenang nareko pambuleni acara yariga kegiatan seremonial pernikahan
Tapi biasa wi tau ko kampo-kampo lenge matangatoki macarama matangatoi mala bippa mala anre turi maloli subawa. Dek ni seng makada macarame tau. Apalagi biasanya nareko mangaji tau nasabak salasid di unro beraka nasangi fung Allah subhanahu wa ta'ala wa idha quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nareko le baca yero aku range ayat angka ki tenang meringkalinga. Sini ngata malabina fung Allah subhanahu wa ta'ala yang ki hadire. Biasanya sebelum menikah angka kitu idi mapile-pile pasangan. Biasa toki idi mapile-pile menitu. Biasa to mapile-pile matua. Nah sebab memang maka dari Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkahul mar'atu li arba. Irosi dia tahu le nikahi ya si kanjak-kanjakna nadasari nasabari apa sewa-sewa. Nomor sidi nasangi Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali jamaliha. Li jamaliha nasabari cantikna yarega makasinna yiru ita rupanna. Makanya itu nareko mutama ki tu bange yarega matama ki oko kantoro nan nia melo itu matarima karyawa si di kantoro ia pertama no ki ukur makada berpenampilan menarik ditona kada cantik yari ga magerta makana mi berpenampilan menarik maka sing le rupa tapana nah sabab angka tahu mah biasa-biasa mi tapana tapi nareko yite we manyamat jesa di yewa mak bicara itulah menarik li jamaliha maka sita dito na mesti makada macanti nasaba angka toto macanti turimano mi bawa yi tatapanat desang makada melo gajet romewa ki ada melo iga rumacai. Ah ini yang dikatakan li jamaliha maka sing apalagi nareko yang lihat toni bedak-bedak yang lihat toni gincu yang lihat ngisedo dan lain sebagainya. Nomor 2 ia nasangi Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia naritu wali nasabiha nasabari keturunannya. Jadi ia keturunannya wadingi mancaji di sahabat makesi nareko melo ki mapile manitu yarega mapili pasang. Nareko melo ki mi tawija makasing tite tumatuanna. Karena buah itu tidak mungkin jatuh jauh dari pohonnya. Tita ni bawa pekko ampe kedona tumatuanna. Nareko makasing itu matuanna insyaallah makasingnya anak. Salah si di ukuran. Biasa ki ini makutana oko tanah ogi makada niga puana iro. Kamakor bahasa ata. Akatana yang dari itu memang niat kita ingin memperbaiki keturunan salah sidinna keturunan maka singi maka daniga puana ir maka simoga tu matuanna maga mamoga. Nah sebab iro akan mencaji ukuran didi anakna makotoro sifatna anak-anakna. Nomor 3 ia naritu wali maliha waramparang. Jadi angka toto mita waramparang bukan berarti bahwasanya matrik dan lain sebagainya. Dek akan tetapi atu-otongan ngerilino butuh to telah duit uang. Tapi dewa ding le poloyolo ia agagai. Akatana yang naritu nariku makasingi waramparatta. Makanja potensi atu-atu ngetar rilino na fong Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabak iya jik maka kue lebih marji nareko digaga duit. Makana nasuruh ki Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam i'malu wa'malu fasayarallahu amalakum.
dalam Quran di juz 11, maka dia pun Allah Ta'ala wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Ajamaki insyaallah na palumo-lumo dalit ta pun Allah Subhanahu wa taala. Sini ngata malabina pun Allah Subhanahu wa taala nomor apa lidiniha. Agama na ita, akatana i agama termasuk nitu ampe kiduna akhlakna. Pekko giro kasinna nareko lawi bolata. Na sebab biasanya maka kue manit calon manitue barani-barani nitu jukai bolana calon matuan. Okoni rumah kita. Maka da'u makwe sifatna calon manituku. Dan lain sebagainya. Sini ngata malabina fong Allah Subhanahu wa taala yang kihadire natutu ya desa na nabita. Narekko deknul lemak dapi iye talue maka fokus kangi yarega khusus kangi okosi die agero lidiniha iye jolok melok ita kesinna agamana kesinna ampe kedona kesinna sifat-sifatna. Na sebab namo pekko kanjakna tapana. Namo pekko kanjak keturunanna, namo pekko ega waramparanna, tapi ampe kedona makura kesing maka marak jitok itu si kamar, marak jiki si bola, marak jitu yewa mak bali bola. Sini ngata melebina fong Allah Subhanahu wa taala yang kihadire. Angka di kisah dari Sahal bin Sa'id As-Sa'idi. Angka makun reynita sidapina Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dengan Imam Muslim. Maka dayro Sahal bin Sa'id As-Sa'idi. Surana pong Allah Subhanahu wa taala pak botika kasih bawa yero makun reye. Padahal ia Sahal bin Sa'id As-Sa'idi degah kasih nafunai sehingga le surah okopong Allah Subhanahu wa taala makada siapa ko jolo waramparang okote wadingi malengi mancaji mahar jala siddi salah siddi rokonna iyatu annikahange waji angka maharna makana rigau angkana le tappui harus le tappui maharna aga yalengi makunrai. Aga ye mahar sebenarnya ye mahar bentuknya adalah barang. Sehingga maka dia Nabi tak lau khatiman min hadid. Sapa ina mo cicip pode besi mi malengi. Usaha ko jolo. Untuk aga ye mahar melo itunjukkan maka dapik koi le pakaraja ye romakun reye. Ia nabatena Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakala biri makun riye na sabar riolo ri zaman jahiliyah de kala da riawa kedudukanna iro makun riye. Bahkan iro riolo makun riye ada dua suku di Arab jadi detona sinin na suku itu na lemak tuo-tuoi anak makun riye baru jajina. Nah, itu na sini atau Arab ya. Ang kami dua suku di Arab na lemak tua-tuoi anak makun reina. Nareko baru-baru jaji. Sehingga engke Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam me pakaraje makun reina salah si dinna ya naritu rigau angkana boting ya lengi talae mahar. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah dimuliakan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi dia gagal kasih naruntu yes Sahal bin Sa'id As-Sa'id. Kada dia gagal je uruntu isurun pong Allah Subhanahu wa taala. Aga nasa nabita. Aga palit mapunay. Maka dai hapala korami hapala korang wapunay. Sehingga ia na hapala korange, baca korange mancaji mahar untuk iro makun rai. Jadi ternyata nareko angka pakka pala Quran wadding itu mancaji mahar. Tapi perlu yisang historisna,
perlu yissa sejarana magai nangka na wadirangi nabitta baca kurangi mencaji mahar nasabari dek gaga kasih agagan na wadina beriak jolo. Nasabak memang iro telah mahar bentuknya adalah barang. Sangadi dek gaga pa barang napai aya akorang yare ga agi napunero si dia lepung urang. Jadi ajak tagilingnya curitai. Ajak tagiling. Pekko carana nagilit tawi maka kue maiga waram parana. Angka duitna wadin na liat cicing emas. Akan tetapi maka dia baca Quran bawan na wali mahar. Bukan berarti bahwasanya dia na wading. Tapi nareku makasingi apa hangat tak aku hadis na Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam lay baca din ri hadis memang mahar itu adalah bentuknya barang. Sini ngata malabina fong Allah subhanahu wa ta'ala. Semakin maiga semakin makasing. Tapi ia maka kue sikat di kang iya biasa tu makadai. Si di negara dua negara cicing emas na lebih maiga papin rina dibandingkan mahar na. Jadi bapak ibu si sale tu mahar si bawa duit papin re. Ia mapen re maka kue duit papen re biasa engkalat tu 30 juta tapi balala toni 50 juta. Iya menre ni bensin menre tu ini di papen re. Jadi di kalau lue harus kita magalak berusaha. Tapi bukan berarti mati yite iro mahar. Ya rega iro duit papen re. Jadi iro di papen re si salah si bawa mahar dia nawat dilepas pada iro mahar anu wajib dek na jaji nareko dek gagi iro mahar dia na jaji menikah tahu tapi iro papen re mencaji salah si di prasyarat nareko meloki deperi matuan na lapu makun rai jadi detona cocok maka dai adat miero detona cocok. Adat ini juga menguatkan napatat deki pekogiro papujita iarega pakaraja salasi di makunrai khususna okorita na ogi tapi ajak ki nang kemalebih-lebih okoi catatan taisengi rimak kadana pekogiro kesanggupan nasi di lepung urani. Nah, sebab biasa ini angkaki sigala-gala yare ga sisikku-sikku si anu bicara dek le pajanji agagai nasabari dui papenre ini ajak lalu kinang kemakwa nareko beda-beda 5 juta mi 10 juta tapa iakan tale malumoy apalagi nareko si pojimoy anak apalagi si seni tomatuai dan lain sebagainya iya mewat di melok le patandri naritu mahar nasabak iro mahar mati liisui yare gaya bering matoi okko lapok bene tapi iro kasih di balancai capule balanca yalla tenda yallangi aga sana anu beppa sapi dan lain sebagainya. Sini ngata malabina fong Allah subhanahu wa ta'ala iro manikai mencaji salah si di ibadah ia kaminam malampe. Biasa di lele sadari. Maka ternyata itu ibadah yang paling panjang, yang paling lama adalah menikah. Sininna aktivitas-aktivitas tak kegiatan-kegiatan tak si bawa pasangan tak urani yare gemakun raya. Na nilai ibadah tu pong Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya yertu kalau loe nareko sanggup ni boti ki. Nasabak sunnah irisisina agamata. Tapi aja atas salah paham wading itu menikai berubah statusnya. Magai wadingi mencaji wajib, wadingi mencaji makruh, wadingi mencaji haram, wadingi mencaji boleh. Nasabak yitai wattunna, yitai niga to yewo botting dan yitai statusnya yerto.
aja tak patut boti bawa. Walaupun engkau hadis Nabi tak makadaan nikahu sunnati, nikah itu adalah sunnahku. Ya sunnahna Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi pakutanana apakah hukumnya sunnah? Belum tentu. Wat dijaji wajib. Maga pina wajib nareko engkau si diurane. Sanggup ni boting. Ya maksudna engkau na agaganna, may gani agaganna, engkau na jamanna, engkau na bolana, engkau top autona. Na yirode na nulet tahang na fasunnah dade mo pa na melo boting turi sapa mo pi andre kurusaliwang na puji mo pi kapi-kapi dan lain sebagainya de na melo boting o ini na kena hukum wajib menikah. Tapi iro sunnai na rekonule mo pi tahang iro na fasunnah na angka mo pawaramparanna untuk napake boting, maka hukumnya adalah sunnah. Bahkan wat dingi mencaji haram, pekoi mencaji haram, wat dijanji na nikahi emakna, na nikahi selesuranna, na nikahi selesuranna benina dan lain sebagainya. Atau wat dijanji na nikahi benina tolengnya. Ini menjadi haram. Sini ngata melebih nafung Allah subhanahu wa ta'ala yang kihadirin. Na iya na narampe pong Allah subhanahu wa ta'ala ilalang ako ram malabin nari makadana wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaru. Tati siaga niro? Ya. Jadi ia ayat Al-Quran pong Allah subhanahu wa ta'ala meloki na podang sebenarnya rimakadana keluarga itu adalah tempat yang paling baik untuk kembali. Nareko engka masalah tak okom itu keluarga tak kami nam menyamang unrat tak lisu. Engka masalah tak oko kantor okoki keluarga tak lisu. Na cacakit tolengnya okoki keluarga tak lisu. Maka na ajak ki nengka anggap enteng italai keluarga iarek ga panomor 2 italai keluarga. Tapatuji jama-jamat tak lesse keluarga. Tapatuji tolengnya lesse keluarga. Nah sebab magai nareko angka masalah tak pasti liski ko keluarga. Ia na narampi pong Allah subhanahu wa ta'ala litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkar. Ia ayat na puada ki makada litaskunu ilaiha. Mamagi-magi angka ki runtu atanangang pakutanana. Sipunan na botik ki turimatan na mo gapapina dita. Kamakor pakutanana. Magay na podangi pong Allah subhanahu wa ta'ala makada keluarga sakinah. Magay pali iya pa ustaz boting nga mapulupulo ton na. Magay tarin na ceri ka beneku. Oko ka kantor le ceri ka. Oko ka bolay lenan naki ka. Oko ka masigi le ceramay ka. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sininna tu si dia keluarga dibandingkan keluarga-keluarga lainnya engke mana pacobaan. Dan pada lepat cobaan si dia keluarga. Ajak nangka tapasi bandi maka da magay ya nangka makwe ujiaku yariga pacobaku na yuruba di bolaku terima tenang-tenangi. Iya mah tenang pak kita tak. Tapi dia patepurase nareko engke ke kurubulana pasti engke matu masalah. Kenro ki melo lau tania bawang oko elala keluarga ta oko esaliwa bolata pasti turi angke pong Allah subhanahu wa ta'ala melo uji ki untuk aga na uji ki puange melo i pataraka i darajata marepa ki baca ia ayat na pong Allah subhanahu wa ta'ala fa inna ma'al usri yusra ya bahkan apa calling ni pong Allah subhanahu wa ta'ala inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra majapu iya ro asus sangenge
angka itu allumulumurang ukur. Nareko yite bahasa Arabna susai. Uko ayat ya. Uko ayat. Inna ma'al usri. Jadi yoro bahasa Arabna susai usrun. Angka alifu lamanna akatana bahasa Arab si dia susah. Nasangnya pong Allah Subhanahu wa taala yusra. Dek gaga alifu lamanna ye. Allumulumurangi yarik galalam masue napitangi pong Allah Subhanahu wa taala. Akatana ya naritu narek kosidi susah naleki pong Allah Subhanahu wa taala sebenarnya untuk jalan keluarnya yarik gale selesaikan ia masalah mega carana. Mega carana. Cuma biasa mi di deto sabar. Makanya biasa lo ramper di makadana nareko idi tu angka masalah ta ajak ki nangka TV yari ga tapa angka ki mace oko bolata yari ga nareko idi pak jama ki oko isaliwang ajak lalu ki nangka bawe jama-jamat tak loko bolai angka le pasi garu-garu masalah rima kadana pagawe ki oko isaliwang menrek ki bolai tanani tu pagawe pak galu ki isaliwat tanani tu pak galu oko bolai pak dar ki isaliwa menrek ki bolata tanani tu pak dar polisi ki tama ki bolata tanani polisi melugamak ki mati lang oko bolata tentara ki isaliwa melugamak ki mata o mencaji tentara oko bolata tanani tu guru ki isaliwa menrek ki bolata tanani tu guru. Nah sebab nareko angkan oko ilalap bolata kita adalah suami untuk istri kita, iro pasangan tak untuk suaminya. Sini ngata malabina fong Allah Subhanahu wa taala ing kehadire. Itu pa. Walupe bawa jantangan. Wasang iro makanja jange monri. Turimak dandu Bapak Ibu sekalian yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2 tujuannya ia naritu mawaddah. Aga talai mawaddah nasangi ulama tafsir tak mahabbah. Aga talai mahabbah apujingan. Walaupun angka hadisana Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napan nasri makadana. Thalathun angka talu sewa nasangi Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajada halawatal iman. Narikomelo ki runtui nyamanna yarik gacanninna talai tepat. Salah sidinna ya neritu Eva diolai apo jingangnya okopong Allah Subhanahu wa taala nania suruna. Bukan berarti bahwasanya dek ki wat di mapo jilo pada tak rufa tahu. Jadi pada idi mana pasti angka apo jingetta dalam tanda batas ya. Mapo jiki okko bali bola tak nasabari makasingi sifat-sifat na makasingi mak bali boda dan disebagi. Mapo jiki okko bene tak nasabak memak bene tak macanti i mai ga waramparan dan lain sebagainya makasingi sifat na raji masam panjang. Mai ga alasan. Bapak Ibu sekalian yang insyaallah demikian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi iro apo jingange sifat manusiawi. Tapi perlu tisangi batas-batasna. Mapo jiki okko bene tak makoi carana. Mapo jiki okko si bawat tak okko kantor yang engke batasna. Mapo jiki okko tolenge engke batasna. Tapi perlu yisa ya sekna iro apo jingange angke apo jinga loko puange dan nia surona pong Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3 nasange fong Allah Subhanahu wa taala wa rahmah. Ya naritu rahmat. Agiru rahmat nasange fanritata al walad wija-wija. Biasa ki di takalufa apalagi nareko botilusan. Ya lupa ini mak bismillah. Nareko meloki si depe. Ya lupa ini mak jenne maka damu ibu-ibu puramukka makabe ustaz
Pura-muka masonti dek na perlu mak bismillah. Padahal sinin na aktivitas tak rigau angka tak boting si bawa baine tak yari galakit tak narekeng ibadi pong Allah subhanahu wa ta'ala si kanjak na angkele pamula si bawa bismillah namo botil loki ajak na botim perwe bawa mak bismillah tania sebab mage ibadah iya sehingga maka difanditata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin yustahabbu ayyabda bi bismillahirrahmanirrahim. Ajak tak lupai mak bismillah. Iarek gana senge fanrita tak nalanjutkan waqra'u suratal ikhlas. Baca ki surah ikhlas. Qul huwallahu ahad. Makanya tungka-tungka mutama bolata narik komelo ki yaling alumur-umur dalle baca ki suratul ikhlas we katal. Selesai dicara malumu dalle tak. Wa yuhallilu wa yukabbiru matahlila ki la ilaha illallah nan niya matakabir ki Allahu akbar. Ajak talupe melo doang aga yello doang ko pong Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma ja'al dzurriyyatan thayyiban in qaddarta an tukhraja min sulbi. Puang talenga wija-wija makasing narik ko tapancaji iye anakku mati rigau angkahku si depe si bawa beni. Ilo memang ni makoro. Nasabak narik ko melo ki di wija-wijata ajak tatajangi maka da jaji pi. Tadi di memang ni rigau angkana dek pana jaji. Bahkan nariko angka kalolo yari ga anak darah dek pana boting nariko melo makasi baja senga dia wija-wijana mapamula kalolo na mapamula anak daranna na pakasingi memang ni sifat-sifat. Moni ni ko Bapak Ibu sekalian yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aga selanjutnya lefigau. Aja talufai tello doangi. Rimakadana Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Pak doangan makasing maka dia nabi tak nigi baca pak doangannya nariko jaji anakna dek naganggu isi taletu matena. Tapi maka dia fanrita tak kul fi nafsik wala tuharrik bilisan. Fawi oko ilalang alemu ajak nakolilamu nariko li baca pak doangannya. Sehingga angka tu aga wattu makasing ia nasangi fanritata nariko meloki pancaji wija-wija masoleh yarik ga wija-wija masoleh. Salasi dinna biasanya nafuada jalur umum. Biasanya itu jalur umum jalur wani ya. Jadi nariko pura isa jalur umum itu. Nariko meloki menre darajata biasanya nariko tangasoy. Nareko melo si menrik darajata pura masam paja subuh yarik gamaile yaro lebih makasih sini yang atam lebih nafong Allah subhanahu wa ta'ala inki hadire aga na kejadian nareko jaji ni anak tak na angka mopi biasana na puada guru na kuasa sekolah makadai bataji anak tak bu ajak ki nang kapaturan nareko cawni mananna ajak lalu ki nang kacau melo doa ku pong Allah subhanahu wa ta'ala ajak ki nang kacau to kita ngabani melo doang ya anak tak nasabak pak doangan na tulapot tua pak doangan kami nam makasing kami nam mawusu na tarima pong Allah subhanahu wa ta'ala ajak ki nang kapuada majak ya anak tak namo peko jakna namo peko batakna ajak lalu nang katapuada jai tongasa biasa tacairi, tongasa biasa tagalatce, biasa tabakbak. Akan tetapi ajak lalu ki nang kepasu ada majak, pole okoriti mutta khususnya oko kedua pajajangan na. To ki tengah bani ajak ki nang kacau melo doang. Insyaallah iya na selesai dicara. Nariko coni manana, coni mak galecce,
coni mak gasa illu do lalu ke kupong Allah subhanahu wa ta'ala karena ukomi tu pong Allah subhanahu wa ta'ala wa dirubai sininna adu de nyule sangka-sangka sini ngata malabina pong Allah subhanahu wa ta'ala mamagi-magi ang kaki na le keluarga makasih pong Allah subhanahu wa ta'ala hargai pasangat ta hargai keluarga ta hargai wija-wijata ya biasa ki idi ang kacairi wija-wijae perlu jisang biasa tambah menri suarata si kira-kira ang kaki bakbai perlu lepa hari makadana niga sebenarnya madosa na iyor anana na reko maka buasale tania ale na madosa idi pematu bakbai galacce yare ga sale carata didi idi mencaji madosa nareko iro anana salah maka iro sebenarnya anak mapaccing na sabak de pa nabalig de na pada nariko balig maka yo kini atas salana ko fong Allah subhanahu wa ta'ala sini ngata malabina fong Allah subhanahu wa ta'ala dan niya ajak ki nang kamalupe pak dongange iya taruki ko imunri maka da rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waja'alna lil muttaqina imama. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Demikian yang saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi